he's being sneaky and stuff. What, you know what, Lieutenant, I can challenge you right now, right here, right now. And I'll take you to Pretoria police station. I'll take Pretoria North or what? I'll take you to the police station and you don't know Pretoria much. Now I'll take you lunchtime. So that uthathi ID kantanzi uhambe uyochecka untanzi ne-arrest zakhe. Ufumane print out pha. Wathula wathi tu uratha. Wavela wamthi shuqu. Wamvala umlomo fast wamdila naye nje ukuthi hey uyathanda uthetha elakhehla eliyalinenkinga inkinga yalo kukuba nomlomo liyathetha ngomlomo walo liyathetha aliyazi when to stop guys. Do you remember how Ramsipile used to be so respectful of Judge Ratha? Even Ramsipile engaqaqadekanga njengam mna ndingumqaqoba mna ndiqaqadekile betnana account inondinceda nje ndiqaqadekile but ndiyakwazi uhlonipha. Kodwa uJudge Ratha yena wenze uRamsipile wonke ukuthi maka lose respect for yena ngenxa yendlela athetha ngayo nabantu. In fact kuyadepend ubungibana kuye. uJudge Ratha uhleli pha under impression yoba ndizabagweba. Sir, uzayibhala ukhala i-judgment because uLady Justice, not anyone, ayingomntu, not anyone, but uLady Justice will force you to do right. Uzayibhala ukhala mhlekazi inantsika leyo, uzayibhala ukhala lo judgment yakho because yonke lento izamayo ayizukunceda ndawo. Ayikho i-evidence against the 5 accused. Ayikho. Nawe uyayazi lonto leyo, noba lolu uyayazi, noGinindi uyayazi. Watsho kudala uMgomezulu uba kuyamanufacture up. Wayengaxoki, siyibonile icace gca okwempunduzo ebhokhwe. Icace gca okwempunduzo ebhokhwe ba yi-manufacturing ne-framing of the accused liqhubeka kula court. Nobubani uthini, noba ningahlanise enyuka nihambe niyochopha kwi-television set ezitenteni nithethe into eninzi okusalayo i-evidence yona ayikho. Le yenu yoba selective asingena, sinaxesha lalonto. Asinaxesha loba selective kwenu, asinaxesha lenu. You guys are free, thethani into enifuna uyithetha qha yenzani sure nifike kwi-comment section yami nina abantu bapha nifike nindiqhele kakubi because I will attend you. Nge-comments nam I will respond kwi-comment yakho via my own comment and make sure ke sana. Do you understand? Guys, kaloku asihluphekanga ngqondo, asizuthi xa sihlupheka nicinge fana basihlupheka ingqondo. Hayibo! Sana asiyo le genge yoba indlala inamanyala caba uzade ungakwazi usebenzisa nengqondo. Singabanye siyayisebenzisa sihlupheka sinjalo, siyaphusha siyazama for ubomi. Kodwa into esingasoze kuyenze kukuhlutshekelwa ingqondo. Sinengqondo thina. Yini le? Ndimthandile uRamza. Wathi masambi kaloku siyoprint. Ndifuna uRamsipile angayeki lanto. I pray into ba uyiprintile yonke into ukwenzela ba athi nansi print out ye-ID number kantanzi andiboni kwa 30 cases mna apha. uGinindi azokwazi usicacisela xa ethe wazi bethe uzambiza uRatha. Xa ezile uGinindi azosicacisela ziphe ezo 30 cases. Enye into uGinindi that you must know, sir, the time has come. Yabona 2026 akho nomnye ozobhunqa, awuzubhunqa mhlekazi. Subona ingathi liyavela lingaveli igama la linda ngobulali nomonde, linda, your turn is gonna come. Uzawuvela pha kwamadlanga properly. Uzawuvela yonke lemikhubu buyenza all these years mntasekhaya, when you decided to stop being the best investigator and become a manufacturer, uzawubona. Because there is no way that we are going to have a case that, because if uGinindi wayehleli phansi noKhumalo lo ebekhona this week, I understand yayingantoni case, bengasoze kubuye kuzothiwa yayiyeye murder kodwa yayiyeye possession. Never. Ogqiba kube khona omatse nonoqatiko ingathi kukhonkotha imidlwane.